xav muaj ib co txiv neej meej pem paub tab ua lag luam cai theem na, es nrog yus tham, tej pab txiv neej khib nyiab xwb na. Nrog koj tham saib, koj lub mis laj, koj lub pab tes na, ntshe ua zoo nyob heev. Qhov no qhov kuv pom tau tias txiv neej Hmoob ruam tiag tiag. Ces koj ruam tag npaum li. Tias koj tsis pom kuv lub tswv yim li, koj pom kuv lub mis thiab koj pom kuv lub pob tw xwb. Tag li ntawd ces koj tam sim muab kuv khoob khuab tias yuav ua pes tsawg thaj coj mus nyob, es yuav muaj pes tsawg tus me nyuam rau ne. Es koj yeej tsis pom kuv lub tswv yim li lawm na. Tsis me dab ho, me dab kuv tus nauj, kuv tsis tau, tsis tau li lauj. Kuv zoo nkauj mus no txiv neej yeej tsis nug txog tias koj lub tswv yim zoo li cas. Kuv xav ua lag luam nrog koj thiab tam sim no koj keej thiab koj ntse no thiab kuv xav nqus koj cov xeem khab no rau qhov no thiab tsis tas li ntawd yog peb los ua lag luam no peb ua li cas peb ua li cas. Kuv tham tham lub tswv yim no nrog koj, kuv tsis tham li. Koj kuv ntse cas thiaj tau koj deev ne. Kuv pais deb tshaj noj nws tshaj koj tus qau lawm. Ob tug niam tais, neb mas thiaj tseem tseem niam huab tais online tiag tiag lauj yog. Kuv yeem xav saib neb mas yeem xav luag. Kuv tsis yog thuam neb na, ok. Qhia rau neb paub hais tias kuv tsis thuam neb, kuv tsis ntxub neb, kuv tsis yog cem neb, kuv tsuas yog qhuas neb tias neb muaj peev xwm xwb, ok. Qhuas neb hais tias neb muaj peev xwm xwb. Txawm li cas los xij, kuv lam qhuas neb rau ntawd, tsam lwm hnub poj niam tau huab tais, kuv ho tau taug kev tuaj thov neb pab kuv na, ok. Kuv ntseeg hais tias tom ntej no yog hais tias Maly Kue tseem nyob, Maly Kue muaj nyiaj nplua nuj tej zaum kuv tseem yuav taug kev tuaj thov Maly Kue me ntsis nyiaj siv na, ok. Es no kuv paub tias Maly Kue tsis lam muab nyiaj pub dawb rau leej twg li Maly Kue hais, tab sis mas yog txog hnub ntawd lawm no ces kuv yuav tuaj thov na. Thaum kuv thov no mas tsis yog thov nyiaj yuav dawb os, kuv yuav thov kev pab ntawm Maly Kue, kom Maly Kue haj yam nrov tshaj qhov qub ntxiv thiab kom Maly Kue zoo li tus tswv es tsim tau Facebook thiab tsim tau YouTube thiab tus tswv es tsim tau cov iPhone thiab tus tswv es tsim tau cov computer Microsoft ntawd na. Kuv yuav thov Maly Kue mus rau txoj kev no kom ya mus txog saum lub ntuj xwb na, ok. Kuv tsis yog lam thov nyiaj siv dawb ua si os. Es ob tug me niam huab tais online, lauj online, muag khoom online na, kuv paub tias neb muaj peev xwm, kuv tsis paub tus nyob tom qab tau hais lus ntawd tej zaum hu ua Maiv Zoo los yog Nkauj Zoo dab tsi ntawd. Tus ntawd yog Maly ib tug mej theej rau hauv los xyov yog li cas kuv tsis paub, tab sis Maly no mas kuv hnov hnov thiab pom lawm tab sis kuv yeej ib txwm tsis tshua los tsis muab kuv lub paj hlwb no los ua nim no tso rau ntawd saib thiab pom na yom. Nyuam qhuav yog ob peb nyuag as thiv dhau los no kuv thiaj li mam muab kuv cov paj hlwb thiab lub qhov muag no los saib tias seb luag hais tag npaum li ntawd nws nrov luaj li seb nws nrov mus rau seem twg no. Kuv los saib na, kuv yeem saib mas yeem xav luag na, ok. Mas yeej zoo kawg li, tsis yog thuam neb na, tsis yog thuam, qhuas xwb na, qhuas xwb na. Leej twg hnov kuv sob lus no thov xa mus kom txog Maly Kue na. Maly Kue tus niam huab tais lauj online, muag khoom online na, kev lag luam online na, ok. Nej cov phooj ywg leej twg paub nws zoo, hais mus kom txog na, ok. Mas kuv hais li no rau neb, niam huab tais lauj online, muag khoom online, lag luam online na, neb yeej hais yog kawg nkaus li lawm. Txiv neej ces hais li no xwb mas, txiv neej tsuas mloog txiv neej tus qau ua neej xwb na, ok. Nej poj niam mas nej mloog nej cov paj hlwb txoj kev xav ua neej na, ok. Yuav tsum yog li no, txiv neej ces nws mloog nws tus qau qhia nws ua neej. Poj niam mas nws mloog nws lub siab thiab cov paj hlwb txoj kev ntshaw nyob hauv nws lub paj hlwb no ua neej na. Tos vim li cas kuv hais li no? Txiv neej ces yeej muaj li neb hais na, pom kiag ib tug poj niam xub ntiag loj nteev, pob tw dav fo, ncej qab puv ntoob, ces Ces nws yeej xav zoj nws lub siab hais tias tus poj niam no yog tus kuv xav tsoob. Nws pom kiag tus poj niam es nim no ntsej muag zoo nkauj rhib na, ncej puab no puv nteeb ces nws yeej tias tus no yog tus kuv xav muab nws deev. Zoo li no xwb os, tos kuv hais nej tias txiv neej lub siab cov paj hlwb no, no nws tus qau qhia nws ua neej na. Ces nej yeej paub li no, neb hais tsis yuam kev kiag, nej cov txiv neej txawm leej twg tuaj nrog kuv sib ceg los kuv yuav nrog nej sib ceg na. Kuv hais no hais qhov tseeb xwb os. Mas peb thiaj muaj qhov tias tej laus thiaj tias txiv neej ntse le tuag poj niam ob ceg, txiv neej ntse ntsuav tuag poj niam lub qhov quav no na. Thov txim ntau, kuv hais lus dev me ntsis li no los tsis zoo nkauj los nej lam ua lam mloog li na, ok. Ho nim no neb yeej hais yog kawg lawm na. Kuv yuav los mus txhiaj txhais txog neeg txawj, neeg ruam thiab neeg ntse yog li no yog. Yog tus twg tuaj cem hais tias Malis ruam, Malis cas koj ruam li niag twm, niag Malis no mas ruam tshaj niag twm, tus ntawd tej zaum nws yog neeg ruam tus kheej na. Malis yeej hais yog thiab os, nej yuav tsum mloog qhov no na. Tus neeg ruam ces yog nws kam tsis yeej luag ces nws nrhiav kev muab luag tua pov tseg. Yog nws cam hais lus tsis yeej luag ces nws sau ntawv thiab hais lus phem cem luag. Tus no yog tus neeg ruam. Tus neeg ntse yog luag cem nws, nws ua twj ywm, nws mus nws lawm xwb. Yog luag thuam nws, nws khaws nqe lus thuam ntawd rau nws lub siab, coj mus kho nws tus kheej, kom tom ntej no, tsib rau xyoo kaum tawm xyoo tom ntej no, kom tus neeg uas thuam nws ntawd rov qab tuaj pe nws, rov qab tuaj thov nws, rov qab tuaj hwm nws, rov qab tuaj hawm nws. Li no thiaj yog na. No yog tus neeg ntse. Li no kuv thiaj tias Malis tsis ruam, Malis ntse. Twb no Malis piav qhov no kuv piav rau nej mloog tias nws piav txog, nws cem ib tug tub Hmoob Vwj es tuaj nrog nws sib tham hauv, nws twb cem li no, nws twb tias hnub twg es koj niam thiab koj txiv tuag pw rau ntawm tag, koj thov koj tej kwv tej tij thov zej thov zos tsis muaj leej twg kam muab nyiaj los rau koj tha koj niam koj txiv ces hnub ntawd koj mam paub hais tias kuv qhia hais tias muaj nyiaj, kuv txoj kev qhia lag luam muaj nyiaj no kuv thiaj li yog no na. Kuv twb nco Malis qhov lus qhia li ntawd. Qhov lus Malis hais no mas tsis dag kiag li na, yog tiag tiag na. Hnub ntawd mas nej mam paub os. Txhais tau tias kuv tsis paub Malis na, tab sis kuv xav hais tias qhov no tej zaum nws muaj dab tsi tshwm sim rau Malis lub neej dhau los lawm. Tej zaum yog Malis txiv tuag es thoob hnub ntawd es Malis lawv tsev neeg txom txom nyem, tej kwv tej tij cem thiab ntiav qaub ncaug rau Malis lawv na, tsis pab lawv tha lawv txiv, tsis pab qiv nyiaj rau lawv tha lawv txiv, ces nws thiaj khaws qhov ntawd chim rau nws tus kheej, ces nws mam coj qhov ntawd los kho nws tus kheej, nws thiaj li los txog, nws thiaj taug txoj kev los txog rau hnub no. Kuv twb paub peb tug tib neeg es nws taug txoj kev li no, thaum kawg nws vam meej vim tias nws khaws qhov ntawd coj los kho nws tus kheej, vim tias raug luag thuam raug luag caij tsuj na, ces nws mam li xav zoj tias kav liam, hnub no kuv muab kuv niam kuv txiv faus, tsis muaj leej twg pab kuv los kav liam, kuv mam li peem kuv tus kheej saib kuv puas ciaj, tag kis kuv ciaj ces kuv mam li ntiav qaub ncaug rau cov neeg no no na, es lawv mam li tuaj pom hais tias kuv muaj peev xwm tshaj lawv li lawv hais no na. Mas neeg ntse nws yuav tsum xav li no, kom ib tsoom phooj ywg nej sawv daws mloog kuv qhov lus qhia no mas, kuv tsis yog tias yuav yog ib tug phooj ywg rau Malis Kwm, kuv tsuas mloog nws cov lus qhia kuv thiaj hais rau nej tias 90% Malis hais ntawd yeej yog lus txawj lus ntse, lus qhia rau sab neeg, cov neeg es ua sab kev lag luam na yom, rau sab kev lag luam na. Ntxiv mus kuv thiaj qhia rau nej hais tias, tos kuv hais li no na, Malis thiab uas tus es nim no Maiv es nyob tom qab tod na, tus tod xyov kuv tsis paub xyov nws hu cas na, tab sis nws yog Malis tus loo es Malis txog qhov twg nws txog qhov twg nkawd thiaj ua ke hauv no na. Ces kuv muab hais li no na, kom nej mloog zoo zoo hais tias, Tus huab tais Suav es muab tau lub teb chaws Suav coj los nyob ua ke tom qab xoom kham loj kham tib xoom lawm nws hu li cas nej puas paub? Tej zaum nej yuav tsis paub yom. Yog li nej puas paub tus es nim no huab tais Nyab Laj muab tau ob lub teb chaws Nyab Laj coj los tso ua ke, nej puas paub? Nej muaj ib txhia puas paub? Nej tsis paub thiab los? Kuv nyob teb chaws Amelikas cas kuv ho paub thiab mas. Kuv twb tsis nyob lub teb chaws Nplog, lub teb chaws Nyab Laj ne. Tus tom Nyab Laj teb hu ua Hau Ci Minh no na, lawv hu tias txiv ntxawm Hau no na, Uncle Hau, txiv ntxawm Hau no. Suav tus yog hu li cas? Suav tus hu ua Mao Tse Toog. Peb Hmoob ces hu tias Mos Txi Toog no na. Ok. Thawj coj Mos Txi Toog hais li no, nej puas xav tias nws yog ib tug neeg txawj ntse? Yog nws tsis ntse nws ua cas coj tag nrho lub teb chaws Suav ntawd 70 80 phaum los yog hom tib neeg los nyob ua ke tuav tau lub teb chaws Suav na, ib vim coj tau peb cov Hmoob mus nrog nws na. Nws hais li no na, yog hais tias koj ua tau yam no, ces koj yog neeg txawj ntse no na, koj ua tau ob yam no na. Yog ob yam nyuaj tshaj plaws no na. Nws hais tias ib, nyuaj tshaj plaws yog koj muab koj lub tswv yim, koj lub paj hlwb, koj txoj kev xav mus tso rau ib tug neeg lub paj hlwb, nws txoj kev xav kom nws xav li koj, kom nws nyiam li koj, kom nws ua li koj. Yog koj ua tau qhov ntawd, koj yog ib tug xib fwb na. Ib tug xib fwb no mas yog ib tug khu ntawd li tam sim no khu Malis ne. Tos nej hais tias Malis ruam tshaj tus twm, tab sis kuv hais rau tias Malis tsis ruam, Malis ntse. Vim hais tias Malis tus page nyob Facebook nws muaj txog 60 phav tus neeg caum Malis qab. Malis cov neeg yuav khoom ntawm Malis muaj txog ntshe pua pua tus, pua pua phav tus thiab. Cov me theej es nyob ntawm Malis qab tod muaj ntau li ntau. Vim hais tias Malis ua tau qhov no, Malis muab Malis lub tswv yim, txoj kev xav, paj hlwb, qhov nws yuav ua coj mus cog rau cov me theej no txhua txhua tus, ces lawv nyiam ua li ntawd. Nej tsis ntseeg nej saib me. Muaj cov me theej li Malis no los co tau cev zoo li Malis, tha qhob piab zoo li Malis, hais lus li ntawd, ua li ntawd na, txhais tau tias Malis muab nws cov paj hlwb no coj mus dhos rau cov poj niam no na, ces lawv ua tau ib yam li nws na. Yog li no thiaj nyob rau nqe ib ntawm Mos Txi Toog txoj lus qhia hais tias koj yog tus ua tau li no, koj thiaj yog tus neeg ntse, neeg muaj peev xwm, hu koj ua tias nais khu los yog xib fwb ne, ces lawv thiaj hu nws ua tias khu Malis no ne. Ok, ces qhov thib ob Mos Txi Toog hais yog li cas? Mos Txi Toog hais tias qhov thib ob nyuaj tshaj plaws yog koj mus muab tus neeg ntawd qhov nyiaj ntawm hauv nws lub hnab tsho coj los ntsaws rau koj lub hnab tsho. Nqe no yog nqe thib ob Mos Txi Toog hais tias koj yuav tsum ua kom tau. Nej saib mas, Malis muaj peev xwm heev, nws xam maj ua no muab tau nej cov neeg poj niam thiab cov ntxhais nyob rau teb chaws Nplog thoob qab ntuj hu ua Hmoob no xwb tej nyiaj coj los ntsaws rau nws hnab tsho. Nws muab tau tej me theej ntawd tej nyiaj los ntsaws nws hnab tsho. Nws mus rub tau nej cov nyiaj yog ntsaws nws hnab tsho. Nws yog ib tug neeg ntse, neeg muaj peev xwm, neeg keej, neeg tshaj lij. Nej hais puas yog? Li no kuv thiaj hais rau nej tias thuam tsis tau tias nws ruam. Nej cov uas ua tsis tau li no ces yog nej yog neeg ruam na. Mos Txi Toog ua tau li ntawd, tos nws hais li ntawd, nws ua tau, nws pha tau cov neeg Suav coob npaum li ntawd los ntseeg li nws txoj kev ntseeg, ua li nws ua. Thaum kawg nws kuj mus rub tau neeg txawv teb chaws tej nyiaj coj los tso rau nws lub teb chaws. Hnub no teb chaws Suav vam meej nplua nuj, tseem tshaj teb chaws Amelikas lawm. Nej puas ntseeg li ntawd? Txhua hnub no teb chaws Suav na, luag twb tsis siv nyiaj Suav na, luag mus yuav khoom tom tej luag muab luag lub xov tooj tib swb li no xwb na, luag yeej tsis nqa nyiaj nrog luag lub cev li na. Qhov twg los xij teb chaws Suav lawm, luag yuav khoom taj laj yuav tsav tsheb lub no sam roj luag muab lub xov tooj tib swb xwb. Theem nuj nqis tag, teb chaws vam meej ne. Mos Txi Toog hais yog ne, Hnub no mas Lis Kwm ua li ntawd yog ne. Es nej tseem muaj cov tuaj mus cem nws tias niag maum twm, tias ruam tshaj niag twm ua li no. Kuv tsis agree nrog nej na, kuv tsis yog qhuas nws, kuv tsis yog tuaj nws tos, kuv tsis yog tuaj nws sab tab sis kuv hais qhov ncaj ncaj xwb. Li kuv hais nej tseem muaj cov txiv neej tuaj cem kuv thiab thuam kuv thiab hais tias kuv niam yog ib tug neeg tuaj tom nws pob tw ncaim nws qhov quav. Puas yog? Mloog zoo na ib tsoom phooj ywg, txoj kev yog txawj ntse na. Ok. Tiam sis qhov kawg no kuv hais li no thiab na, Malis thiab Malis Pab Thee thiab cov niam huab tais loj online muag khoom no li Malis lawv yeej ntse kawg qhov ntawd na, tab sis poob ib qho xwb Malis Kwm thiab nej cov uas zoo li tus niag pog, pog quas yas Paj Xyooj, Paj Xyooj na yog, nej cov no mas cov nrov thiab niam huab tais nyob rau loj online na. Mas li no xwb, kuv yeej tsis thuam neb, tsis cem neb, tsis hais neb mus rau qhov phem na Malis na. Koj tus dab tsi, tus niam tais nyob ntawm koj sab ko neb phij ua las voos ntawd na. Ok, yeej ua tau zoo na, tab sis kuv hais li no xwb na, koj yeej muaj tswv yim, koj yeej ntse txaus, koj yeej paub nrhiav txoj kev los nrhiav luag tej nyiaj los ntsaws rau koj ris hnab tsho kom puv, koj yeej paub mus muab koj txoj kev xav kev ntseeg ntawm koj lub paj hlwb lub siab xav no mus cog tau rau lwm tus, tab sis nws tsuas yog poob kiag rau qhov tias koj tsuas yog ua rau peb cov Hmoob es txom txom nyem, nws tsis tau muaj teb chaws, nws tsis muaj lag muaj luam ua, nws tsis muaj kev mus khwv nyiaj ces nws txom nyem ces koj yuav tau lawv los nrog koj xwb ces Hmoob lub taj laj nws me me aiv luaj txoj plaub hau xwb ces thaum kawg koj txeeb tsis tau lawv tag los lawv mus muab tsis tau. Lawv yeej xyaum ntawm koj kawg tab sis lawv mus muab tsis tau vim tias cov neeg no koj twb muab tag rau ua koj li na. Es koj kom lawv mus muab, koj kom lawv mus muab cov no los ua lawv li thiab no ces lub taj laj nws lub kiab khw nws me me aiv ces koj muab tsis tau cov neeg ntawd tag na yom, ces lawv muab tsis laib cov neeg ces thaum no lawv ua tsis tau li koj ua ces nws yuav muaj ib qho npa nham loj nyob rau ntawd, neb yuav rov qab los ua nyuj sib nraus, ua kev caub kev chim li. Muaj ib co pog nws ua tsis laib, nws rov qab tuaj tawm tsam koj na Malis na. Mas yog tias nej mus ua kom tau rau nim no mab daum, puab thawj puab yib, Nplog, Thaib, Nyab Laj, Suav, Khab Mees. Hnub twg na yog nej pab niam huab tais loj online nej mus rub tau cov neeg no los ua nej cov lub noob na yom, es nej muab nej cov paj hlwb ko mus cog tau rau lawv cov paj hlwb, es kom lawv xav li nej, lawv los koom nej thiab. Hnub twg es nej muab tau luag cov nyiaj los ntsaws nej hnab tsho lawm ces hnub ntawd kuv yeej koob na. Txhua txhua tag kis kuv sawv los kuv yuav tsum los pe hawm thiab los nuv Khu Malis thiab nej cov uas niam tais huab tais loj online ko txhua txhua tus. Tiam sis yog hnub no nej tseem muab Hmoob chais taub hau thiab cov es nws ruam ruam los nej mus ua ces nws twb tsis muaj kev mus khwv nyiaj, nws peem ciaj peem tuag nyuam qhuav tau ib ob nyuag lab xwb nws coj los rau nej ces nej coj mus ua es nej muab nws qhov nyiaj nqa mus lawm ces thaum nws ua tsis tau li nej ua ntawd vim tias Hmoob lub kiab khw me me ces nws mus nrhiav tsis tau cov neeg los yuav nws tej khoom ces nws poob peev ces nws quaj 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 quaj, tsis muaj kev tws ntawd tsis muaj kev kaj siab ntawd ces thaum no ces kuv ho yuav los hais tias nej ua li no tsis yog lawm. Kuv yeej paub hais tias neeg ua lag luam, tub lag tub luam mas yeej tsis paub hais tias tus ntawd mob siab li mas koj thiaj ua laib na. Yog koj ib tug neeg es koj hlub hlub cov neeg txom nyem li ntawd, nws quaj nws nyiav nws tu siab li ntawd koj tias ua cas kuv hlub nws luaj no ces koj yeej ua tsis tau ib tug tub lag luam. Koj yog ib tug lag luam, tub lag luam mas koj tsum hais tias tus ntawd nws tuag kav liam, kuv mam nrhiav lwm tus xwb na yom. Tuag ib tug niam nyob niam mam yug, tsuav kuv tau nws pob nyiaj los ntsaws kuv hnab tsho lawm xwb, tsuav kuv tau li ntawd xwb na yom. Ces koj ib tug neeg mas koj thiaj ua tau tub lag luam. Ces txhais tau hais tias yog koj, yog Khu Malis thiab nej pab theej tsawm niaj hnub noj rau ntawm cov Hmoob thiab cov ntxhais lag luam es ua loj online niam huab tais coob coob tus ib yam li Paj Xyooj lawm, Paj Xyooj, Paj Xyooj los yog cov ntawd lawm los xij, yog nej tseem ua li no rau cov Hmoob xwb no ces nws tsis tau vam meej na, nej kuj tsis tau loj txaus, nej kuj tsis tau ntse txaus. Ces kuv yuav tsis tau los niaj tag kis pe nuv thiab pe hawm nej na. Yog hnub twg yog nej ua tau li kuv hais no, nej noj tau Nplog, Nyab Laj, no, Pob Thawj, Mab Daum, Pub Yib, Suav, Khab Mim, Thaib, ces kuv yuav los thov nej txhua txhua tag kis li na, pe hawm nej li na. Ok, kuv lus muaj li no xwb. Nej cov phooj ywg mloog tas los coj los nkag rau nej lub paj hlwb kom daws tau nej txoj kev kaj siab. Txhob muab ua kev chim, txhob muab ua kev tu siab, txhob muab ua kev sib cav sib ceg, tab sis yog nej cov paub Mas Lis Kws thiab tus nyob ntawm Mas Lis Kws ib sab hais lus ntawd los ho xa kuv qhov lus no mus kom txog nkawd thiab hais tias muaj ib hnub twg kuv yog ib tug txiv neej Hmoob tej zaum kuv tseem yuav tuaj pe hawm nkawd, tuaj thov nkawd kom nkawd pab kuv no na. Vim tias Mas Lis Kws nkawd yog millionaire, neeg muaj nyiaj txog lab lawm ces hnub ntawd yeej yuav los, yog tias kuv lub tswv yim mus txog ces kuv tseem yuav tuaj nrhiav tus zoo li Mas Lis Kws. Ok, nyob zoo rau nej sawv daws, ua tsaug ntau ntau.